arhitektuuri aastapreemiad on siis selline laiem kogum erinevaid preemiaid, kus on kokku kogutud kõik valdkonna tegijad, nii-öelda arhitektid, sisearhitektid, maastikuarhitektid ja iga eriala siis annab välja oma peapreemiad või siis erineva kategooria preemiat, et selliselt on see üles ehitatud. Ma loodan, et arhitektuuripreemiate üritus aitab teadvustada rohkem siis arhitektuuri valdkonda kui sellist, mis seal parasjagu toimub ja paneb inimesi kaasa mõtlema ja kaasa elama ja arutlema nendel teemadel. Käesoleval aastal antakse Eesti maastikuarhitektuuri preemiaid välja kolmes kategoorias. See on siis aasta avalik ruum, aasta aed ja aasta tegu. Ja aasta tegu on ajakirja Õu väljaandmine. Ajakirja Õue toimetuskolleegium ja see meeskond on väga motiveeritud ja läbi aastate nad on panustanud selle ajakirja väljaandmisse nii õhinapõhiselt kui ka Eesti Kultuurkapitali toetusega. Kindlasti on olnud see suur väljakutse, aga ka imeline võimalus tutvustada oma eriala laiemale publikule. Ajakirja Õue toimetus on tegelikult üsna pisike. See toimetus koosneb kolmest inimesest. Mina, Karin Pahman ja Anna-Liisa Unt. Ja tegelikult on väga oluline meeskonnaliige ka meie graafiline disainer Marje Eelma. Ja ajakirja Õu isenesest on selline ajakiri, mis mõtleb ja kirjutab väliruumi teemadel. Et me ise nimetame seda välieluruumi ajakirjaks Õu. Mõnikord ka maastikuarhitektuuri ajakirjaks, aga sisuliselt me räägime kõikidest nendest teemadest, mis puudutavad väliruumi või kõigest sellest, mis jääb majade vahele õues. Selle ajakirja tegemine sündis sellest vajadusest, seda, mida me ise peame õigeks, seda mõtet laiali kanda nii-öelda ja ka siis astuda selle ühiskonnaga dialoogi, kuna seda maastikuarhitektuuri ikkagi väga palju kiputakse suruma aiakujunduseks. Ja ega seda vahet selgeks teha või väljapoole kommunikeerida ongi suhteliselt keeruline, sest inimesed ei taha seda väga hästi vastu võtta või kuna see väliruum on justkui kõigi asi, aga samas ei ole ta ka konkreetselt mitte kellegi asi. Et selline natuke peremehetu objekt. Et maastikuarhitektuurset objekti projekteerides ei kavandata kindlat aega kas 30 aastat või 50 aastat. Kavandatakse pigem seda, et see valminud tervik töötaks, elaks ja areneks edasi. Et eks siis maastikuarhitektuurne objekt on pidevalt elav, pidevalt muutuv. Seda mõjutavad mitmed protsessid ja inimene seal hulgas. Mõnes mõttes on selle ajakirja missioon ka see, et me räägime maastikuarhitektuurist või mõtleme hästi mitmel tasandil. Et üks asi on tõesti see, mida me ümbritsevas ruumis näeme ja mida tehakse, aga tegelikult kõik see, mis sinna juurde käib, ka sellest kirjutamine, sellest mõtlemine ja sellest rääkimine ju kasvatab väliruumi kultuuri. Et selles mõttes ma näen küll, et maastikuarhitektuurist räägitakse palju rohkem, seda väärtustatakse palju rohkem ja aina rohkem oskavad ka tellijad head ja kvaliteetset nõuda ja oskavad ka inimesed head ja kvaliteetset nõuda. Et mõnes mõttes ma usun, et see on õue teine ka. Et kui me seda tegema hakkasime, siis olid minul lapsed väikesed, siis sündis Karinil laps. Et me oleme hästi palju teinud ka liivakasti serva peal, tõepoolest eelarvet liiva sisse joonistades või mulla sisse joonistades. Et füüsiliselt me saame kokku kas kellegi töö juures, kuskil kohvikus, lasteaia nurgal. Et see töö
mõneti võib-olla tundub kaootiline, aga ma arvan, et me võib-olla ei oskaks ka teistmoodi. Eks selles töös on alati see, ühel hetkel tekib see moment, et kelle jaoks seda teha või miks ma seda teen, aga kuna me oleme kolmekesi ja meil on jah, mingis mõttes see kolme välja süsteem, et üks, kui üks on söötis, siis teised kaks tõmbavad jällegi käima, et siiamaani ei ole tekinud sellist murd, et kõik kolm murduksid korraga, aga siis selline, kui keegi ütleb hea sõna, siis on see ikkagi meeldiv. Iga maastiku arhitekt teeb oma tööd südamega ja teie veendumusega, et seda on kellelgi vaja. Ja selleks parim tagasiside on saada selleks nomineeritud, saada laureaadiks võita aasta maastiku arhitektuuri auhind. Mingis mõttes on ikkagi vahepeal tunne, et me oleme nii nišš, et keegi ei näe sinna kunagi. Aga samas, kuna erialaringkonnad ikkagi teavad, et siis oli see lihtsalt väga meeldiv, sest et kõik need teised, kes seal on ka nominendid, et nendega ühes reas olla on selline uhke. Et võib-olla tasu või moment, kus sa oskad rõõmu tunda selle asja valmimise üle on kindlasti ka see, kui trükist tuleb valmis materjal. Et kui sa vaatad teksti faili, mille sa oled tootnud ja toimetanud, siis sellel ei ole mingisugust nägu, ta on lihtsalt tehniline dokument. Aga kui sa näed selle asja füüsilist keha, kui ta on trükitud, seda paperit, võib-olla neid värve, seda köidet, see on hoopis midagi muud. Eesti sisearhitektide liit annab selle aastal välja preemiaid 39. korda. Selle aasta üks võidutöid on arhitektuuribüroo Kamp loodud Eesti lasteriiete brändi Lenne büroo, kus siis endises Nõukogude Liidu tehase hoones on loodud uus ja moodne sisu. See on endine tehase ruum, kus on siin tala alla kuskil 6 meetrit ja lae kõige kõrgemasse tippu 8 meetrit. Võrdleksin võib-olla seda kõige paremini nii, et nii kõrguses kui pindalas on võimalik siia mahutada 5 keskmist eramut kõrvuti. Aga nemad soovisid siia väiksele tiimile bürooruume. Minu jaoks oli see mõnes mõttes nagu uskumatu projekt, sellepärast, et teine märksõna, mis mulle öeldi, et me oleme olnud pikka aega väga kitsastes tingimustes, nüüd me tahaksime avarat, mõnusat ruumi ja tee seda, mis sul vaja on, et piiranguid ei ole. Üle pikka aja ma olin tellijaga koos, kes 100% mida usaldas algusest peale. Ja see on hästi hea tunne, see annab jõudu juurde edasi minna. See kuidagi avab kõik ajusopid sul, et pakkuda uusi ideid, minna kuni detailideni välja. Ja võtsin siis sellise suuna, et kõik, mis oli olemas, tuli lihtsalt liiksest ära puhastada, ära värvida valgeks ja lisada siia uue vormi ja materjali käsitusega maastik, mis oleks mitmekesine, mitmetasandeline, huvitav sellele töötajale igapäevaselt, inspireeriv ja tegelikult ka soe. Paratamatult meie kliimas on ikkagi vaja sellist keskkonda, kus sul on mõnus olla. Ilma, et sa pead kuskil radika ääres istuma. See soe tunne peab tulema sellest keskkonnast isenesest ka.
kui Jannil sai see esialgne visioon paika, siis pidi edasi hakkama vormistama kogu seda asja. Ja sealt hetkest siis tegelikult mina liitusin selle projektiga. Minu tööülesanded selle Lenne büroo juures olidki siis jooniste tegemine ja tegelikult ka kõik materjalid me valisime koostöös Janniga ja koos arutades. Et selle projektiga ma äkki tajusingi, kui võlu on arhitekti maailm ja tegelikult kui väga mulle seda meeldib teha. Ei saa võtta kogu seda au enda peale, vaid see on ikkagi sellise suure asja tegemine on nagu meeskonnatöö. Ehk siis, et see tulemus ei ole ei sõltu ainult minu tööst, vaid sellest ka, kuidas kokkuvõttes see valmis ehitatakse. Et 3D mudelis oli mul lihtne see sama vorm valmis ehitada ja panna puidutekstuur peale, nii et ta sujuvalt siit ülevalt alla tuleks. Aga nii, et nagu seda ehitaja tegi, et ta võttis ühe sama laua, lõikas selle õige nurga alla ja jätkas siit iga lauda. See oli minu jaoks selline asja, et kui ma seda esimest korda nägin, ma ei uskunud, et nad päriselt viitsisid nii seda asja ehitada. Ma mõtlesin, mida selle ruumiga teha, kui on sul 6-8 meetrit vaba kõrgust. Et sellised kõrged, üle 5 meetri kõrgused puutundus nagu kõige õigem lahendus. Tegu on siis metsast toodud elava tüvega, mille on siis puuritud kunst, oksad lehtedega juurde. Et inimesed, kes seda esimest korda külastasid siin, küsisid, kas on päris puud, et kuidas nad vastu peavad siin, kes need kastab ja kus nad juured on. Et juuri ei ole. Aga need tüved kasvavad. Varem ma aegalt tõesti teadlikult otsisin inspiratsiooni, kas siis blogidest või ajakirjadest. Mingi hetk ma sain aru, et see ajakirjade hunnik, mis ma kunagi selle jaoks ossin, et ma pole ammu seda puudutanud. Et täna inspireerib ikkagi see ruum juba ise. Et antud juhul see ruum, kus me täna oleme, selline industriaalne, kõrge, avar, suurte akendega ruum, et see iseenesest inspireerib. Väike kramp on alati, kas tuleb hea idee. Aga need asjad hakkavad iseenesest jooksma ja ma leian, et hästi oluline asi on suhtlemine. Tellijaga tuleb kohe leida selline hea suhtlus, kus sa räägid palju ja läbi jutu ja läbi inimeste suhtlemise, sealt tekivadki need ideed. Noh, võibolla kõige lihtsamalt öeldes, inimesed ise ongi see inspiratsioon. Lenne puhul kindlasti žürii hindas kõike seda vormimängu, mis siin ruumis näha on. See otsus, et kamp see aasta saab preemia, oli väga ühehäälne, et siin ei olnud kaheti mõtlemist. Minu jaoks on hästi oluline, et klient oleks lõpuks rahul. Ja ma alustan oma tööd nii temaga suheldes, kui oma tööd tehes juba seda eesmärgiks võttes. Ja mul on väga oluline ka see, kui inimene tõesti pärast tuleb ja tänab mind. See on sama hea tunnustus kui igasugune erialaliitude preemia. Vaatad, et tuleb isegi suurem. Seepärast, et see tähendab seda, et ta sai, mida ta soovis. See sai, mida ta tellis ja tema jaoks on see uus algus. Teine võidutöö, kes selle aastal preemia saab, on arhitektuuribüro Kokko projekteeritud Tartu Ülikooli loodusmuuseum. Ja
Tartu Loodusmuuseum siiani oli mõeldud ikkagi põhiliselt teadlastele. Selles mõttes oli see ka muuseumi enda jaoks ja nende teadlaste jaoks tohutult suur ideoloogiline muutus, et avada need kogud ja kuidas seda peaks tegema, et seda peaks tegema põnevalt, sest noh, teadlase jaoks on juba niigi tohutult põnev, et noh, et see, et on kuskilt sahtlist võimalik kivitükk leida, et see noh, ongi ääretult huvitav, et noh, tava inimese jaoks peab nagu natuke rohkem seda lugu sinna juurde rääkima. Arhitektide selline algidee sellisest tehismetsast on läbi siis selle vormikeele väga hästi õnnestunud. See, kuidas külastajat juhitakse läbi kogu ekspositsiooni, kuidas kõik fookused, valgustus, graafika moodustab sellise ühtse terviku, on muljetavaldav. Idee lahendus sündis tegelikult suhteliselt ruttu. Tekis selline mõte, et mis me nende tohutute loomad opiste ja asjadega üldse teha võiks, et viiks nad tagasi nende orgaanilisse keskkonda ehk metsa. Ja siis sellest metsakonseptsioon nagu kuidagi hakkas kokku kõlama selle ruumi arhitektoonikaga. Ehk siis meil on seal sellised nii-öelda tüvekujulised vitriinid, mis sümboliseerivad puutüve. Ja siis selle, nende nii-öelda tüvede sees ongi siis eksponeeritud kõik topised ja muud asjad. Nende vitriinide kõrgusega, ma arvan, et see oli üks väga julge ettevõtmine. Et me oleme erinevaid vitriine ka varem teinud, aga see ruumi kõrgus oli väga julgustav, et ta nagu andis selle võtme kätte selle nagu projekteerimiseks, aga et see ka lõpuni läbi viia ja jääda selle juurde, sest et noh, neid kohti, kus tundus, et see on nagu väga halb mõte, oli väga palju, et kas ta ikka vastu peab, kuidas seda teha on ja kõik ehitajapoolsed kriitikad olid väga tugevad, sest noh, nii ei tehta tavaliselt, et üks asju nagu, et need võiksid olla mõistlikumas proportsioonis. Aga siis oleks see idee nagu kaduma läinud ja see ruumi võlu, et nagu see kuidagi endale kindlaks jäämine selle puhul, ma arvan, et oli võib-olla väga keeruline, et tegelikult see lõppvisuaal on ikkagi väga noh, põhimõtteliselt küllalt sarnane selle esimesele konkursi tööle. Ja see on nagu väga suur saavutus, et mitte vahepeal murduda, sest see surve selleks on üsna suur. Mis me seal hindasime, oli just see, kui hästi see kogu näitus on pandud kokku, kui hästi seda on võimalik lugeda, sellest aru saada. Mis oli nagu positiivne, oli see, et selle ekspositsiooni puhul olid ära jäetud suures osas erinevad interaktiivsed lahendused, mida paljudes muuseumites me tänapäeval nagu ikkagi näeme, et on tehtud ekspositsioon, kus on informatsiooni on nagu palju, see on nagu surutud tehnoloogiasse, mida sa pead siis avastama ja uurima ja lappama ja lugema. Mul isiklikult on tunne, et paljudel juhtudel see info jääbki sinna ilma, et me seda üldse kunagi külastajana nagu loeks või läbi töötaks. Et selle Tartu Ülikooli loodusmuuseumis oli kõik selles suhtes nagu väga selge. Aga mida me Railiga nagu alati oma tööde puhul oleme noh, ise nagu proovinud järgida, et me noh, vähemalt ise teadaolevalt ei tee nagu asju lihtsalt nagu oma käekirjaga, et me teeme nagu oma nagu mingit kaubamärki kuskile või et me väga tugevalt alati lähtume sellest lähteülesandest või sellest konkreetsest ruumisituatsioonist. See on ka põnevam, et võtta ette täiesti nagu puhtalt lehelt need lähteanded, mis meil on antud, ongi see ruum, kuhu sisse me selle oma sisearhitektuuri loome ja siis teiselt poolt see funktsionaalsus, et me saame teadlastelt reeglina sellise lühikirjelduse, mida nad tahavad seal näidata ja
ka esemete suhtes, siis meil tekib juba ettekujutus, kui suuri mahtusid meil on vaja projekteerida, et need ruumiliselt ära mahuksid. Ja see ideoloogiline seletuskiri siis annab meile vihjed, et milline võiks see atmosfäär seal olla või mida seal võiks, milline tunne seal ruumis võiks olla, kui seal käia lisaks sellele sisulisele poolele. Tänu sellele, et selle protsessi käigus sai kohtutud Tartu Ülikooli teaduritega, kes siis etendasid siis nii-öelda oma sektsiooni kuraatori rolli, siis mööda minnes sai nagu kogu aeg targemaks. Kuidagi nad harisid siin selles teemas, siis mul on geoloogiale küll täiesti teised vaatenurgad nüüd pärast seda projekti, et kui eelnevalt mõtlesid, et need on lihtsalt kivid, siis tegelikult on tegemist elu ajalooga, mis lihtsalt on kivistunud, et selles mõttes on see nagu kaudne maa ajalugu, mis on tegelikult ääretult põnev. Ma ei ütle, et nüüd päris ootuspärane on see peapreemia teema, aga ta on mõnes mõttes, ütleme, selline natukene märgiline või tähenduslik suund, mis on viimasel kümnendil tõusuteed läinud. Ehk et me oleme päris palju ju arutanud, mida teha Eestis või ühiskonnas nende hoonetega, millega salgne funksioon on muutunud, mis on kas tühjaks jäänud. On ka selliseid hooneid, mille algne funksioon on vahepeal teisenenud. Hoonet on kasutatud mingil muul viisil. Ja Tartu Pauluse kirik on üks selline väga tore näide ühe hoone arengust läbi aegade ja läbi raskuste ja sellest õnnelikust finaalist, kus ta on taas võetud kasutusele oma algses funksioonis. Kirkko oli hyvin huonokuntoinen. Harvalla kirkolla on niin dramaattinen historia kuin tällä. Kirkko on alun perin suomalaisen kuuluisan arkkitehdin Eliel Saarisen suunnittelema. Kirkon historia, dramaattinen historia oli kuitenkin sellainen, että ei voitu lähteä palauttamaan kirkkoa johonkin tarkasti tiettyyn aikakauteen, koska kirkko oli palannut ja rakennettu uudelleen aika paljon alkuperäisestä poikkeavaksi. Hyvin paljon pohdimme sitä, kuinka paljon korostamme ja seuraamme Saarisen suunnitelmaa ja yritämme palauttaa sitä ja kuinka paljon tuomme siihen omaa näkemystämme. Että tämä on selvästi Saarisen hengessä tehty, mutta meidän työ. Tietenkin tämä mahdollisuus kiinnosti meitä paljon, ei ainoastaan restaurointimielessä eikä ehkä ainoastaan Saarismielessäkään, vaan mahdollisuus tehdä ees Viroon jotakin oli meille tärkeä, koska Viro on kuitenkin meidän sukulaismaa ja ihmiset meidän sukulaisia. Se on aina kiinnostanut meitä. Et ilman muuta halusimme olla mukana ja myös pääsimme. Ja kun kilpailu voitettiin, niin alkoi 10 vuoden työ. Tosin sen piti valmistua paljon aikaisemmin, ehkä 4-5 vuotta. 10 vuotta on aika pitkä aika ihmisen elämässä, mutta olemme kyllä erittäin iloisia, että saimme olla mukana. No, mä arvan, että Pauluse kirikku puhul on mitu õnnelikku asja kokku saanud, et kahtlemata on tegemist nimetatud autorite sellise väga tugeva aine tundmise või pädevusega. Nad teavad ja nad on pühendunud sellele uurimisele, et mis seal oli alguses.
aga nad on kindlasti sellised noh, oma mõttekäigult või loominguline kollektiiv, kes ei taha ajalooratas tagasi keerata. Et on osatud tegelikult sellesse vanasse, millesse on suhtutud suure asjatundmise ja respektiga, sisse tulla nagu täiesti ka tänapäevaste teemadega. Ja see on kuidagi mõjusaks tervikuks õnnestunud kokku panna, et see on küll väga tähelepanuväärne tulemus. Vanhan rakennuksen korjaaminen on hyvin mielenkiintoinen ja hyvin monimuotoinen ja kiinnostava prosessi. Se edellyttää paljon taustatietojen tutkimista ja se työ on lähellä minun kiinnostuksen kohteitani ja ylipäätänsä niin kuin uuden tuominen vanhaan on ehkä se kaikkein kiinnostavin. Kilpailuohjelmassa oli kyllä uusi kryptatila, jonka sijoitimme tuonne alakertaan, mutta lisäksi omin päin sijoitimme kolumbaarion, jossa halusimme aivan uudet materiaalit, eli se on mahdollisimman moderni tila, betonia, kalkkikiveä. Ja lisäksi symbolisesti sinne kuljetaan paratiisi ovien tai porttien kautta. Mennään sillan yli virtaavan veden ylitse ja siirrytään ikään kuin toiseen maailmaan. Ja siitä on haluttu tehdä hämärää hiljainen, jossa kuuluu vain veden solina, jossa ihmiset voivat miettiä ja ehkä surra läheisiään. Et kui me näiteks tänavuse peapreemia määrasime 100 aastat tagasi ehitatud objektile, et siis nagu tahaks küsida, vaadates nüüd 100 aastat edasi, et ja siin nagu ajahammas on see proov, et mis on siis see väärtuslik 100 aasta pärast, mida tuleks vaatama tänastest majadest. Me ei ole keegi selgelt nägijad, aga sisetunne ütleb, et sellel ajahambal ei pea mitte väga paljud uusehitused vastu. Estonian Association of Architects, they were giving an award for Väike Premia, which is actually an award for the small object of architecture. This year there were 15 applications altogether, and out of these five were nominated, and out of these five there was two what we thought we give an award. Project Kota, which is, let's say, more of the combination of high design and architecture, which is sort of like a mini house, let's say so. So it's also interesting to see the concept of the how small space human being needs for the living. Tegelikult, kui me alustasime, siis me ei mõelnud üldse, et see on täpselt 25 ruutmeetrit. Alustasime, siis me mõtlesime eluruumist. Seejärel rääkisime eluruumist, mis on minimaalne, mida inimesel vaja on. Või kuidas saab võimalikult väikse maja teha niimoodi, et ta ei oleks ruumiliselt halb või et sul ei oleks ees sellist konteineritunnet. Sest kui ruutmeetrites võtta 25 ruutmeetrit, on päris väike ala ja kuidas kõik siin ära mahutada niimoodi, et allahindlusi ei tee, ei pesumasinate ega külmkapi ja muud asjadega. They were developing the technique how to build the house itself. And this is also very important because when we see the architecture or building industry, it's still quite conservative. We have been here around like thousands of years. And actually, this building techniques hasn't developed that much as we have developed like a digital world or
so on. I saw it in that way. It's also the bit of the challenging the conservative building industry to think again. Et tavaline ehitus näeb välja niimoodi, et tuleb ikkagi teha iga maja, reeglina iga maja kohta ikka täitsa uus projekt ja uuesti leiutada, uuesti kokku panna ja see on paratamatult, et seal on ei ole sellist situatsiooni, et iga järgmine maja on tehnoloogiliselt ja sõlmedelt ja lahendustelt kogu aeg nagu selle eelmisest parem. Uske eesmärk oli see, et ehitada saab äkki palju targemalt ja kuidagi sarnaselt autotööstusega. Siin on autod 5000 kuni 100 000. Ja siin on siis majad, mida saab 5000 kuni 100 000, siis samas suuruses maju, ütleme umbes 20-30 ruutmeetriseid. Ja siin on selgelt see probleem näha, mis moodi ka kõige odavamal autol on väga hea disain, tehnoloogia töötab, kestev, turvaline ja siis majade puhul tegelikult reeglina ei ole disaini, ei ole tehnoloogiat. Ja kuskil kõige kallimate autode juures hakkab tulema majadele juurde ka disain. Ja mõnel majal ka tehnoloogia ja soojapidavus. Et tegelikult see on see, kuidas nagu majad võiks ka, igas astmes võiks olla väga hea disaini ja väga hea tehnoloogiaga, et kogu aeg paremaks läheks. If you have a good design, if you have a good architecture, you can make a miracle out of 15 or 20 square meters. And for example, in Kota, they had like very clever ideas for the bathroom, and how to sort of in a minimal space you can make it very spacious. Kui kraanikaussi vaja on, siis võtad siit lihtsalt valamu plaadi lahti ja see sama, mis on siis nii-öelda kraanikausi jaoks, on ka tegelikult käsidus. Ja kui tahad päris duši alla minna, siis võib selle valamu plaadi kokku panna ja võtta nii-öelda otse laest duši. No siis on, siin on sokkisahtel must pesu ja kui see must pesu nii täis läheb, et kinni ei lähe, siis saab selle siin ära pesta. Selline ruumiline idee majal on ikkagi avarus. Et siin sees oleks kerge tunne olla ja sellepärast on siin ka terve üks klaasist. Et väikses ruumis on see välisosa on sama oluline osa siin eluruumist nagu siseosa, et sa oled nagu selle välisruumiga ühenduses. Siis teine asja on see, et puu on hea siseruumi materjal. Talle on väga raske võrdväärselt leida, eriti väikses ruumis. Ja väljas on jälle kivi, sest see on vastupidavam. Selle betooni välisviimistluse otsimisega me tegelesime mitu kuud. Ja ma vaatasin üks hetk oma vanu purjeid, mis ongi kile, ja siis tõin oma vanad purjed katsetamiseks. Ja see betoon võtab kõik purje, nii-öelda niidid, jäävad vormi sisse, nii et see faktuur on betooni peal näha. Korjame kokku kõik vanad purjed ja kasutame neid siis betooni valu vormis, et seda faktuuri seina peale jätta, mis eriti ilus on siis, kui vihma sajab, siis ta voolab väga poetiliselt mööda neid pragusid alla. See on nii-öelda purje elatud, kortsud on kõik näha. Tegelikult me ei ehita maju, vaid toodame. Nii et see on selles mõttes tootedisain, mis on neil arhitektuuris täiesti mitmes mõttes erinev. Ja praegu räägitakse palju üldse disaini ja arhitektuuri rollist selles võtmes, et just nimelt, et ei oleks sellist selget lähteülesannet, et selle lähteülesanne koostamisel oleks juba arhitekt juures. Siis saaks sündida innovatsioon. Nüüd muutus toimub kindlasti disainis arhitektuuris ka see, et lisaks sellele, et ta läheb tehastesse, on see, et aina suuremad meeskonnad peavad kõikiste tegema. See tähendab, et ei ole niimoodi, et ülesene on siin ja siis sa tood eskiisi kahe nädala pärast või kuu aja pärast või kahe kuu pärast ütled, selline on mõte. Et aina suuremad meeskonnad, kuna asjad on aina keerulisemad, nii et arhitektid
liiguvad, ma arvan, väga paljuski sellistest egotsentrikutest meeskonnatöötajate poole, kes siis võiksid seal meeskonnas olla täieõiguslikud liikmed, kui tehakse olulisi otsuseid. The other winning object or winning project was the RUUP, which is the Estonian Interior Architect Department from ECO. Their student work, which is basically three megaphones, wooden megaphones in a forest. Et ruubid on siis koht, kus sa saad kuulata loodust, kus sa saad magada, mõtteid mõlgutada, saad süveneda endasse, süveneda loodusesse. Üritasimegi selle mõttega tuua inimeste tähelepanu siis sellele, et metsa võiks ka kuidagi teistmoodi näha ja kuulata. When I was there, as just sitting down, and there was like a sunny day, and you're just sitting there and you are just listening to the nature around you. It's very peaceful moment that you can just like understand that okay, actually these kind of places are needed, and I think it was very good decision to sort of make it as a not only practical shelter. To stay, but also just expand the idea into a sort of conceptual idea of how the people are actually seeing the nature nowadays. Minu jaoks tänapäeval nii palju asju on juba tehtud, et on väga raske midagi uut teha. Ja mul on tunne, et me selle installatsiooniga saimegi luua midagi uut, luua mingisuguse uue väärtuste inimestes, panna mõtlema need mingit muud moodi, et see näitab, et tegelikult on uuendused veel võimalikud, et ta kindlasti annab väga palju motivatsiooni ja tahtmist edasi töötada. When we were going there with a bus, actually there was like one guy hitchhiking on the way and we thought that we take him along, and he was a Polish student coming from all the way from Norway, traveling around, and we were asking what you're doing this part of Estonia, and he was saying I'm going to see this RUUP project, and then we say like we are there going there as well, so we went there together, and he had seen an article about it, he became interested about it, and he came there to see it, and I think it was sort of also very interesting to see that also this idea has already catched people from not only Estonians but from international level. Arhitektide liidu peapreemia antakse siis parimale hoonele, mis on valminud eelmise aasta algusest kuni jooksva aasta mai lõpuni, ehk et mitte päris aasta lõpuni. See on selleks, et žüriil jääks aega ka objektidel ringi käia ja nendega tutvuda. Selle aasta peapreemia võitis siis Pärnu rannastaadion, mille autorid on Kampa arhitektid. Tegelikult see maja on neljas maja selle koha peal. Et esimene maja ehitati 1929 ja selle autoril Olev Siinma. Ja järgmise maja siis projekteeris uuesti Olev Siinma. Ja see siis elas nõukogude ajani, mis siis lõpuks lõi talle õnnetu lõppu, et ta lammutati ja ehitati asemele uus. Mis oli püsti 2013. aastani. Ja 2013. aasta oli siis see, kui
kui tehti arhitektuurikonkurss, et selle sama koha peale uus tribüünihoone leida. Aga mis sai võib-olla meie võistlustööl otsustavaks, oli see konkursi tingimustes nõutud varikatus, mille me suutsime kujundada või siis läbi mõelda võib-olla niivõrd uljalt. Et siin Lehe tänava poolne varikatuse nurk moodustab 28 meetrise konsooli, mis ei ole tegelikult üldse insenertehniliselt mitte lihtne lahendus ja ka arhitektuurselt mitte lihtne lahendus. Miks me konkursse armastame teha, on see, et konkursid hoiavad arhitekti kuidagi vormis. Et konkursi puhul sa saad pakkuda välja lahendusi, mida sa tegelikult igapäevaselt võib-olla telljale välja pakku. Sa võid pakkuda välja asju, mis on ootamatud, võib-olla isegi ebapraktilised mõnes mõttes, aga see idee on see põhiline. Praktilises igapäevases töös on ikkagi see, et sa pead arvestama konkreetse tellija soovidega kohe alguses ja see juba mõnes mõttes pärsib ka seda, noh, seda idealistliku ideed, mis võiks konkursi puhul tulla. Ja ma arvan, et tegelikult enamus selliseid innovatiivseid, hooksaid, silmapaistvaid hooneid on tegelikult läbi konkursside siiski tekkinud. Rannastaadion koosneb tegelikult nagu kahest poolest. Üks ongi see tribüün ja teisel pool on siis siseruumid, kus on siis hotell, restoran, jõusaal, igasugused arstikabinetid ja muud abiruumid. Et selles mõttes on huvitav, kuidas see programm on kokku pandud ka, et see maja ongi loogiline, et sa vaatad peale ja sa saad aru, et siin pool tehakse sporti, siin pool lõõgastutakse, puhatakse ja ka noh, ümbrus peegeldab seda. No ilma ümbritseva keskkonnata ei saagi ju tegelikult midagi luua või noh, see keskkond dikteerib väga palju. Mõnes mõttes on palju raskem kuhugi põllu peale, tühjale põllule midagi hakata tegema kui konkreetsesse linnaruumi. Siin on see olev, siin on projekteeritud rannahotell, rannapark, üle staadioni asuvad eestiaegsed, vabariigiaegsed villad, et see kõik tegelikult ühel hetkel mängib hästi palju rolli. Et kuidas sa suudad seda mastaapi hoida, olemasolevat mastaapi ja sulanduda keskkonda niimoodi, et see hoone ei tunduks liialt võõras või räige. Ta võib olla uudne, ta võib olla üllatuslik, aga ta ei tohiks olla oma olemuselt agressiivne, et ta varjutab kõik ülejäänud. Ja meile tundus, et siin mere ääres spordile suunatud hoone võiks olla midagi sellist, kuidagi sellist liikuvat, sirgjoonelist, teravat, õhulist. Midagi, mis tõesti nagu kuidagi sellist seda jooksmise sirgjoont natukene nagu iseloomustaks. Jällegi nii nagu me üritame kõik oma töid teha, et see sisemine ja välimine arhitektuur peaksid omavahel haakuma. Et nii materjalide ja värvide valikult kui ka tegelikult oma vormilt, et ka need veekujulised postid tegelikult teatud mõttes annavad edasi seda sama hooksust ja vormi, mis on siis hoone välisel kujul. Ja lisaks need siseviimistusmaterjalid mõnes mõttes kordavad seda välist kesta, ehk siis see naturaalne puit, mis on siin hästi lihtsal moel eksponeeritud, aga et anda talle kuidagi liikuvust ja hooksust, siis sisearhitekt Raul Tiitus pani nad 45 graadi alla, pani laudise. Ja lisaks see sinine jooksutartaan, mis siis ka väljas on, täpselt sama värvi, ja väljas ta siis kordab ka tribüünistmete koloriiti. Ja tegelikult on see värvi valik siin hästi lihtne ja lakooniline. See arhitekti töö on selles mõttes küllaltki ainulaadne, et meile usaldatakse väga palju infot, mida tavainimesele mitte. Et igat hoonet, mida me hakkame projekteerima, tal on oma kasutusviis, mingid põhimõtted,
mõnel hoonel on ka mingi salastatud info ja nii edasi. No seda ei saa meie eest kuidagi varjata. Ja spordihoonel on ka omad kasutusviisid ja loogika. Ja ka sellel hoonel, et noh, kas või kõige lihtsam asi, et sportlane ja publik ei tohiks ristuda oma vahel. Et seda kõike tuleks arvesse võtta, sellesse tuleb sisse elada. Kui sa teed seda esimest korda, siis see võtab rohkem aega. Kui sa teed juba mitmendat korda sellist hoonet, siis sul on juba mingisugune know-how olemas. Aga tegelikult selline leiutamise pool on ikkagi ka meie jaoks oluline. Eks siis iga kord tahaks ju midagi natuke teistmoodi teha, kui siia on tehtud, eks? Ma ütleks nii, et iga objekt on peaaegu nagu valgelt lehelt alustamine. Üks asi on kogemused, et sa tead mingite ruumide proportsioone eraamu puhul või mingi kontorihoone puhul. Aga teine asja on see, et iga projekt võiks ideaalis olla täiesti erinev eelmisest. Et mõnes mõttes on see oma elu keerulisemaks tegemine, aga muidu ei ole huvitav. Ma olen aeg-ajalt kuulnud selliseid ütluseid, et arhitektid loovad endale monumenti. Et just kui arhitekt teeb võimalikult iseäraliku ja keeruka maja sellepärast, et silma paista. Meil on õudselt hea meel selle üle, et Pärnu rahvas võttis selle maja esimese päevaga enda omaks. Ja see on tegelikult täpselt sama tähtis kui kõik muud nüansid, mis selle maja valmimisega seostuvad. Et see, et minu sõbra sõber ütleb tänaval esimese asjana, et tulema näitan see meile meie uut staadionit. Et see on midagi, mis täitsa siiralt liigutab. Ja meil on nagu hea meel sulle ja meil on uhke, et me oleme need arhitektid, kes on teinud Pärnule nii olulise objekti ja nagu ma juba korra mainisin selle sama koha peale, kuhu on teinud siis arhitektuuri golfe olev siinma. Kas või selle konkursi pinnal, mida kuidugi selle aasta tuleb vaadata kindlasti laiemalt lisaks Arhitektide Liidu ja ka siis Arhitektide Liidu aasta parima konkurss, et kui võtta kokku kolme konkurssi tööd siis ja see mosaiik pilt nii-öelda ühendada, et ma arvan, siis me saame sellise täiesti nagu põneva ja hea sellise kuld läbilõike meie tegemistest ja nende põhjal ma arvan, et me ei pea häbenema meie arhitektuuri ja sisearhitektuuri ja ka maastiku arhitektuuri tänast taset. Eestillä on niin erilainen historia kuin Suomella ja olen käynyt kyllä Eestissä jo 80-luvun alussa ja ymmärrän, mistä syntyy ehkä jonkinlainen ero Eestin ja Suomen arkkitehtuurin välille. Täällä on tavallaan alettu puhtaalta pöydältä 90-luvulla. Suomella on paljon pitempi traditio. Eestiläisessä arkkitehtuurissa kylläkin ihailen sellaista tuoretta ja raikasta, rohkeaa otetta. Se, mikä Suomessa menee ehkä paremmin, on rakennuksen sijoittaminen maastoon. Meillä on pitempi perinne, kuinka rakennus on maisemassa, luonnossa, ottaa huomioon eri näkökohdat. Täällä on ehkä enemmän sellaista, että suunnitellaan hieno rakennus ja sitten se pudotetaan paikalle ja se ei keskustele ympäristön kanssa. Mutta olen hyvin iloinen Eestin uudesta arkkitehtuurista ja itse asiassa haluamme ottaa siitä jopa oppia. Et ma olen alates sellest hetkest, kui ma õppima seda hakkasin, aina rohkem aru saanud, missugune vastutus on tegelikult arhitektil. Et siin on ju normides kirjas, et noh, hoone püstitatakse miinimum 50 aastaks. 50 aastat hoone linnas, see mõjutab palju.
Ja nüüd see vastutus, mis sugus on maja sa sinna teed, et see on väga suur. Me muudame linna ja linnaruumi ja see, mis sugune linnaruum, selline on ka see rahvas, kes seal elab. Et enne kui me lähme teatrisse, kinno, poodi või koju, me peame ikkagi õue minema. Ja see, milline on õueruum, puudutab meid kõiki hästi palju ja hästi sügavalt. Ja me püüamegi siis seda õueruumi natukene mõtestada ja võib-olla tüürida ka selle poole, et see õueruumi läbimõeldus oleks meil veidi parem. Et see tegelikult see maastikuarhitektuur ei ole ju ainult füüsiline keskkond, et seal loeb väga palju see, kuidas inimesed seal käituvad või mis seoseid nad loovad, kellega nad kohtuvad. Et see väliruum on see nii-öelda konteiner, mis annab võimaluse nendeks sündmusteks. Ma arvan, et Eesti arhitektuur on Euroopa mastaabis täiesti tõsiselt pildil ja väga värske ja hea. Ja Euroopa arhitektuur on üldse maailma kaardil, ma arvan, kõige tugevam. Et selles mõttes Eesti arhitektid tegelevad väga, väga palju keskkonnaga ja minu arust õige suunaga. Ja on väga loomingulised. Eestis on ainus pidur see, et siin ei ole selliseid võimalike selliseid järski tippe või suuri rahakulutusi, et teeks innovatsioon kipub olema ikkagi seotud vähemalt esimeses laines sellise suure rahakulutamisega. Et kindlasti ei ole meie ooperiteater, ei saa olema Euroopa kõige kallim ooperiteater või mis tahes objekt ei saa olla kõige kallim. Ja väike riik seda endale lubada ei saa, aga selle võrra me saame targemalt käituda. Või ma arvan, et käitumegi paljuski päris targalt. Kas mitte Beethoven kunagi öelnud hea õige muusika kohta, et sa pead õigel ajal vajutama õigele klahvile, et nii lihtne see ongi. Muusikas on ime, publik saalis tunneb, et nad on täna õhtul midagi erilist kuulnud ja ka arhitektuuris võib-olla niimoodi, et kui õiged mõtted ja hea tähtede seis soosib seda. Tegelikult see ei ole väga palju saatuse teema, seda peab oskama. Et kui see õnnestub, siis ongi vastus su küsimusele, et mis on see, mis on maja juures tähelepanu väärne veel 10 ja 100 ja enamagi aasta pärast.